Абиблиотекаҿы ари амш азы агәырӷьабжь ықәыҩуеит. Афестиваль ныҳәак иаҩызахеит. Уахьынаԥшлак улаԥш иҵашәон аинтерес зҵоу амаҭәарқәа, афотоасахьацәыргақәҵақәа, ақәгыларақәа, аӡыргарақәа. Дышәҳардыруеит знапы ҟазоу аҭыԥҳа Александра Демуриа. Лара лсахьақәа улаԥш рыдхалон, аҭыԥҳа дышқәыԥшугьы ари аусхк аҟны алҵшәа бзиақәа аалырԥшуеит. Я представила Золушку, кота в сапогах, сценку из «Доктора Стоуна», Дамблдора из «Гарри Поттера», Кагияму Тобио из аниме «Волейбол» и Дазая Осаму из аниме «Великий из бродячих псов». Мне нравится рисовать портреты. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны џьара икәашозар, даҽаџьара ажәеинраалақәа ирыԥхьон, зегьы уск-уск ирҿын, хҭацәыха ыҟамызт. Аԥсынтәыла са сыԥсалан, сшьала ихьчатәын, ажәҩан лаҟәуан, аеҵә кыдшәан аттаҳәа. Ирацәан еиҿкааз акәакьқәа. Есааира афестиваль атематикеи ахырхарҭеи рыҽдырҭбаауеит. Сынтәа уи азкын аиубилеитә рыцхәқәа, аиааира амши Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵареи. Арҭ аҭоурыхтә хҭысқәа ртема акәын аиҳаракгьы араҟа иаарԥшыз. Сынтәа афестиваль егьырҭ ашықәсқәа иаарылукаартә иҟоуп. Ахәаԥшыҩцәа ирыдгалан Аԥсны раԥхьатәи ахада имашьына, аибашьцәеи Владислав Арӡынбеи рфотосахьақәа. Аибашьра иазку ажәеинраалақәа, агәаларшәарақәа ирзааҭгылеит арт-фестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны. Араҟа иӡырган ажурналист Саида Жьиԥҳа лышәҟәы «Ихәыз ахәыҷра». Еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟны Ҭырқәтәыла имҩаԥган аӡыргара, иалахәын аԥсуа, абаза, черқьес жәлар рхаҭарнакцәа, гәахәарылагьы ирыдыркылеит, Аԥсынгьы иӡырган аинформациатә маҵзура «Спутник Аԥсны». Хықәкыла ашәҟәы атәы уҳәозар, араҟа иаарԥшуп Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра цонаҵы Аԥсны араионқәа зегьы ирхаҭарнакцәа 5 шықәса зхыҵуа инадыркны, 17 шықәса зхыҵуаз налаҵаны ахәыҷқәа ргәалашәарақәа, аибашьра цонаҵы рыблала ирбаз, ираҳаз рхәыҷратә хәыцрақәа ахьаарԥшу. Иара убас иӡырган Анатоли Лагәлаа ишәҟәы «Ануаа рхәы». Аизга ианылеит автор ақырҭуа-аԥсуа еибашьра иазку иажәабжьқәеи, иповестқәеи, иочеркқәеи, аиҿцәажәарақәеи. Иара убасгьы аԥсшәа аҟынтәи аурысшәахь еиҭагоу ашәҟәыҩҩы аибашьра иазку иреиӷьу иажәабжьқәеи иповестқәеи. Ари ашәҟәы 20 шықәса рҟынӡа аус адызулан, избанзар ара иануп аибашьраан ииз, ибзиаӡаны издыруаз аибашьцәа рхаҿсахьақәа, иара убасгьы араҟа иануп еиуеиԥшым аочеркқәа, иҟоуп убри аҩыза ажәа, аҭоурых аҿы инхеит, Шеварднаӡе Кама Лашәриаԥҳа лхазыҳәа 3 миллионк аԥара иҭиуан, лхы хҵәаны изаазгоз аҩыза. Лара дкомандирын, ибзиаӡаны ижәдыруеит, илылшаз даара ирацәоуп. Абас еиԥш иҟоу абри аҭоурых ҳара ҩысшьа амамызт, абри шаҟа ишыԥхоу, ишшу ҳажәлар рҿы инагатәын, иахьа ҳаԥсуа литература, ҳсахьаркыратә ҟазара зҿу абри ауп, уаҵәы игылоу аҿар хымԥада ирдыруазароуп ҳҭоурых. Афестиваль аҿы иаҳа-иаҳа ауаа рацәахон. Аусмҩаԥгатә еиднакылеит Аԥсны араионқәа рҟынтәи еиуеиԥшым агәыԥқәа. Иара убас иҟан Урыстәылантәи ааԥхьара змаз абиблиотека аусзуҩцәагьы. Наш дом занимается историей русской эмиграции, русского зарубежья. Это такая большая и серьёзная тема, но одновременно мы занимаемся и продвижением, развитием русской культуры, русского языка за рубежом. И часть этой работы — это такой книжный проект. Мы собираем серьёзную, очень интересную коллекцию книг и передаём в дар различным библиотекам за рубежом. Вот Национальная библиотека Абхазии — одна из получателей такого книжного дара. Мы привезли в подарок около 300 изданий. Это современная литература, посвящённая русской истории, русской культуре. Я впервые в городе Сухум, тем более я впервые на мероприятии от библиотеки «Папаскир», прогулки на набережной. И меня очень воодушевляет то, что я здесь вижу. Мне показали библиотеку, и я поняла, что мне хочется побыть здесь подольше. Мне очень нравится то, с каким воодушевлением люди наблюдают эти события. И я уже выступила в Сухумском университете, мы поговорили со студентами-филологами о творчестве Достоевского. А здесь, вот на этом мероприятии, я уже хочу рассказать и о других других книгах, об книге про Александра Сергеевича Пушкина, потому что в следующем году у нас юбилей, и про фэнтези-книгу, и как это может быть связано. Решили просто привезти несколько книг, небольшое количество, именно краеведческую литературу, книги, рассказывающие об абазинских аулах, о писателях абазинских, о литературе. Вот в таком формате мы привезли книги, но на следующий год, я думаю, мы привезём больше, мы ещё больше и шире покажем себя. Традициак иаҩызахаз жәларбжьаратәи афестиваль «Амшын аԥшаҳәаҿтәи анеиааира» аатит асааҭ 12 рзы. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, аусмҩаԥгатә хықәкыс иамоуп аҿар апатриотизм рылааӡара, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ргәалашәара амырӡра, аҿар ирылоу аҟазара аӡыргара. Нас иахьа ашәҟәы дзыԥхьари? Иахьа именно аиааира иадҳәалоу атекстқәа дрыԥхьароуп, именно азхаҵара иадҳәалоу, уа политикатә ҳаракыра анӡа инаӡоит. Иахьӡузеи, аиқәырхара аҳәынҭқарра аҟынӡа еиҳараку аусқәа ыҟоуп. Абри апатриотизм иагәылагылаз, агәымшәара иагәылагылаз ауаа зхы ақәызҵаз 4000 ҩуаак инареиҳаны абарҭқәа ирызку аинформациа иахьа хадараны ицәыраагоит. Ҭоуп ҳәа расҳәар сҭахуп, араионқәа рҽазыҟаҵаны иааз аспонсорцәа уҳәозар, Рицатәи ҳәырҭԥсарра, Тҟәарчал араион ахадара, Гал араион ахадара. Сара гәадура снаҭоит ахәыҷқәа ахьырацәоу. Абиблиотека аусзуҩцәа иааиуа ашықәс азы афестиваль апрограмма еиҳагьы арҭбаара ргәы иҭоуп. Хымԥада, уи аҿыцрақәа алагалахоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.